faedah di akhirat. Mudah-mudahan mi dan ayah, beureukat geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi malam nyoe adalah tameulakée bak Allah, geutanyoe singoh uroe kiamat beumeureumpok deungon Rasulullah, dan Rasulullah beunuturi geutanyoe seulaku umat dan geubantu deungon syafaat. Hadirin yang berbahagia, mi dan ayah, ulôn tuan mi malam nyoe mi kon, sebenarnya ulôn tuan adalah kon sidroe pendakwah lagée nyang ka neukalon-kalon lé droeneuh, kon ulôn tuan sidroe ureuëng dakwah nyang ka dakwah masa boh dot, teutapi ulôn tuan adalah ubé nyang ka udeb lôn di Bireuen keunoe barô tiga. Seulama lôn jak u Bireuen barô jih dari Batang Kuli lôn jak jôh u dayah Blang Dahdé thon 2002, sehingga saat malam nyoe ulôn tuan keunoe barô tiga lôn tuan langkah. Mi dan ayah, malam nyoe Teungku, tapeugah haba sabe keudroe-droe. Sebenarnya hana teujeuet peugah haba, karena nyang duduek-duek nyan mandum gurée ulôn tuan, hana mungken lôn tuan lôn peugah haba di gurée, tapi alhamdulillah, deungon beureukat doa gurée, geutanyoe mi tameupeugah-peugah biôh sapeue sibagai tausiah, geupeugah bunoe bak lôn ceramah singkat, Bu. Ceramah singkat geupeugah. Jadi malam nyoe meunyoe awai habéh nyoe bèk teukejut. Lôn ka lheueh geupeugah lé gurée ceramah singkat, tausiah singkat. Meunyoe tausiah singkat, ka teuntée mi hana treb. Nyan, geutanyoe taduek inoe, droeneuh inan neuduek meuleubeh kureueng meusijeuem, ilôn tuan meusiteungoh jeuem. Na neudeungoe mi? Ha, dumna poh padum ék neuduek? Poh 2, nyoe? Jeuet. Keudeh sagoe jih poh padum? Poh 3. Inoe sagoe nyoe? Poh 4. Jeuet hana peue, alhamdulillah. Droeneuh duek-duek aju nyang ék poh 2, duek ék poh 2. Nyang galak keu poh 3, poh 3. Lôn tuan teuk poh 11 kali awak. Mi dan ayah, teungku-teungku, ha, supaya geutanyoe malam nyoe mi keu beureukat. Keu beureukat haba geutanyoe malam nyoe adalah bèk meugeusé daripada judul, bèk sampai teuk na ureuëng jikot di likot, hana göt teungku nyan dakwah. Lam buleuen Maulud hana geupeugah keu Nabi. Nyoe malam nyoe lôn tuan teungku bèk meugeusé, bèk neukheun keu lôn teuk leupah lôn woe. Buleuen Maulud geudakwah hana geujikot keu Nabi, pajan keunan jikot buleuen Ramadhan teungku. Ha, jadi malam nyoe bèk sampai neukheun dakwah lôn hana göt. Igoe meusaboh dôn ka geujak göt igoe peugah. Jadi bèk sampai inoe teuk mi dipeugah droeneuh hana göt. Göt haba ngon hana göt teungku meupeungaruh bak ureuëng deungoe. Na neudeungoe mi? Hei! Deuh! Ai! Göt ngon hana göt haba malam nyoe meupeungaruh bak ureuëng deungoe. Kheun ureuëng tuha mangat kupi bak bubôk, mangat haba bak na soe anggôk. Jadi malam nyoe droeneuh mi na anggôk, na neudeungoe? Ah, lôn tuan tukang peugah, droeneuh tukang anggôk-anggôk, adak hana göt na anggôk. Adak hai neudeungoe, neudeungoe. Nyan alhamdulillah, buka. Hai mi, Nabi Muhammad nyang geutanyoe peringati malam nyoe adalah sidroe rasul nyang sangat le keuleubihan-keuleubihan nyang neubri lé Allah. Kon hanya watée ka neuangkat manjadi rasul, teutapi sibeulomnya mantong ubeut Nabi Muhammad mi, hai, Nabi Muhammad mantong ubeut ka neupeuleumah lé Allah keuleubihan. Nyoe, aneuk miet ka rutang. Hai, oh, aneuk miet. Hai, aneuk miet. Oi, halo, halo, hai. Ha, aneuk miet. Ha, duek beugöt. Dak karu-karu, ji duek beugöt, ji duek. Nyang, ha. Nyang tu nai deungoe telepon tu. Neupinah aneuk miet, oh, haji tak peugah haba. Pinah aneuk miet. Nyang atau beutôi. Payah dak, ini kai meunoe, ini kai meunoe. Ha. Bukai lé mi. Hai. Nabi Muhammad ubeut kon ka neupeuleumah keuleubihan. Ini deungoe beugöt. Dang-dang lôn peugah laén, lôn peugah keu Nabi Muhammad lé. Jeuet. Ha. Nabi Muhammad mi yoh ubeut neupeulara lé Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah geupeugah, meunyoe teungku baca, neubaca dalam kitab Barzanji nyang geubaba lé ureuëng Meuliké, inan meutuléh lam kitab nyan. Fa akhadtuhu wa dakhaltu bihi alal asnami, fa nakasa Hubalur ra'sah, fa kharratil asnamu min amakiniha. Geupeugah lé Halimatus Sa'diyah, Teungku, watée saát Halimatus Sa'diyah geucok Nabi Muhammad nyan, hai, watée nyan Halimatus Sa'diyah geucok Nabi Muhammad. Geupeugah lé Halimatus Sa'diyah, "Kutika lôn cok Nabi Muhammad, wa dakhaltu bihi alal asnam, lôn peutamong dalam rumoh-rumoh patong, fa nakasa Hubalur ra'sah." Nabi Muhammad hana neungieng ateueh patong, neukeundok. Fa nakasa Hubalur ra'sah, neutikui. Nabi Muhammad hana neungieng ateueh patong. Tetapi dengan kuasa Tuhan, fa kharratil asnamu. Ubena patong-patong nyang teungoh jidong, Teungku meutuah, hana angén, hana geumpa, hana soe tulak, fa kharratil asnamu, reubah keudroe patong, Teungku, min amakiniha, hana soe tulak dari bak idong. Nyan, hai mi, nyoe adalah salah saboh keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe lôn tuan malam nyoe, Teungku, lôn dong lé, lôn duek lé kan, han taduek sayang di kursi. Di rumoh tapi hana lagée nyoe. Jadi, keu malam nyoe mi, lôn duek lé. Sayang di ureuëng peuduek kursi kan, bék rugoe peuduek, lôn duek, lôn dong. Droeneuh hanjeuet. Droeneuh teutap duek. Nyan, hanjeuet duek-duek dong. Ka ilée, keumudian geupeugah lé Halimatus Sa'diyah, seuteulah geukalon lé Halimatus Sa'diyah bahwa patong ka abéh reubah, lôn cok Nabi Muhammad lôn ba bak Hajar Aswad. Meutuléh lam kitab, Teungku, "Faji'tu ilal Hajaril Aswad." Beugitu geukalon lé Halimatus Sa'diyah, patong ka abéh reubah, teubiet. Nyang tujuan Halimatus Sa'diyah geuneuk ba, geuneuk jak pucom Hajar Aswad. "Faji'tu ilal Hajaril Aswad li uqabbilahu." Mi, hai, keulebihan Nabi Muhammad nyang keudua, neuba lé Halimatus Sa'diyah neujak peutamong, neujak pucom Hajar Aswad, li uqabbilahu. Tujuan geuneuk pucom Hajar Aswad, rupanya mi deungon takdir Allah. Allah neupeuleumah keumuliaan Nabi Muhammad. Kiban neupeuleumah, "Fa kharajal ahjaru min makanihi." Jiteubiet Hajar Aswad dari teumpat jiduek, jak meurumpok ngon Nabi Muhammad. Hai mi, Hajar Aswad jiteubiet jak meurumpok ngon Nabi. Hatta iltasaqa, lengket Hajar Aswad deungon wajah Nabi. Nyan mi keumuliaan Nabi Muhammad. Nabi nyang taperingati malam nyoe, Teungku, Nabi Muhammad nyang sangat mulia. Geutanyoe mi óh tajak u haji, kon na tajak meurumpok deungon Hajar Aswad. Seandainya Hajar Aswad nyan jeuet jitôb, óh troh geutanyoe itôb. Takira jeuet itôb, Teungku, óh troh geutanyoe itôb. Tapi Nabi Muhammad, begitu Halimatus Sa'diyah ka troh geuneuk peutamong keunan, Hajar Aswad, Teungku, jiteubiet jak meurumpok ngon Nabi Muhammad. Nyan keumuliaan Nabi Muhammad. Keumudian geupeugah lé Halimatus Sa'diyah, "Lôn cok Muhammad, lôn peuék ateueh keundaraan lôn." Ni, hai, nyoe simak buka ilée beuôk dang-dang lôn peugah laén. Ha, dang-dang lôn peugah laén, Teungku, lôn peugah nyoe lé bacut. Ha, bék tinggai. Lôn tuan nyoe amanah gurée pih. Hai mi, ceukat-ceukat keu Nabi lam dakwah, lam dakwah Maulud ceukat-ceukat keu Nabi, ilôn tuan amanah gurée pih. Nyoe meunyoe tadakwah Maulud, bék tinggai taceukat keu Nabi. Jadi bék sampai hana taceukat, nyoe lôn ceukat mi. Ha. Keumudian Halimatus Sa'diyah geucok Nabi Muhammad, geupeuék ateueh keundaraan. Farakibtu dabbatal lati ji'tu 'alaiha. Lôn cok Muhammad, lôn peuék ateueh keundaraan lôn nyang lôn Wa kanat dha'ifatan, padahai keundaraan lôn, kheun Halimatus Sa'diyah, dalam keuadaan leumoh. Jadi keundaraan Halimatus Sa'diyah teungku unta. Unta Halimatus Sa'diyah leumoh, han ék ijak mi. Tapi beugitu geucok Nabi Muhammad, padahai unta gobnyan wa kanat dha'ifatan la tastati'ul masyya. Unta lôn cukôp leumoh, lôn peuék Muhammad, tapi tiba-tiba teungku kuasa Tuhan, keulebihan Nabi Muhammad. Tiba-tiba beugitu Halimah geupeuék Nabi Muhammad ateueh unta, keumudian unta teungku ka teuga. Faja'alatid dabbatu tasbiqu dawabal kafilah. Seuhingga neupeuék Nabi Muhammad ateueh unta, jitruek unta Halimatus Sa'diyah mi dan ayah cukôp ceupat. Hatta kanan nisa'u yaqulna li, seuhingga ubena ureuëng inong nyang saboh rombongan bunoe trôn nyang mita aneuk miet, ikheun lé ureuëng inong nyang ceurita Halimatus Sa'diyah. Hatta kanan nisa'u yaqulna li, seuhingga ureuëng inong ngon lôn nyang meusigoe jak ikheun bak lôn. Putra ikheun, "Amsiki, atanahiki anna ya Halimah." Nan teupeue mi? Hai, nan teupeue? Duek lom inong. Meunoe ikheun, ikheun lé ureuëng inong lôn bak Halimah, kana ka ceupat that lôn, unta bak jak bunoe tinggai likot, até geuwoe kana Nabi Muhammad ka ceupat ikheun, "Hei ureuëng inong laén, amsiki, atanahiki anna ya Halimah." Meunyoe basa geutanyoe teungku, meunyoe basa geutanyoe meunoe. Wahai Halimatus Sa'diyah, bék ceupat-ceupat that neupeuduek neupreh kamoe tajak meusigoe. Nyang keunyan teungku atanahiki anna ya Halimah. Bunoe tajak meusigoe keunoe Meukah, tawoe wahai Halimatus Sa'diyah beumeusigoe. Tapi mi, hai Halimatus Sa'diyah hana geupeureumeun. Langsong geujak laju. Riri nyang meurumpok nyang cukôp aneh lom teungku, riri nyang meurumpok. Peue-peue nyang meurumpok mandum jisaleuem keu Nabi Muhammad. Wa kuntu la amurru ala syajarin wa la madarin illa wa yaqulu, "Assalamu alaika ya khairal mursalin." Ubena nyang meurumpok makhluk, meurumpok kayèe, meurumpok batèe, meurumpok segala macam makhluk, mandum-mandum mi jibi saleuem keu Nabi Muhammad, "Assalamu alaika ya khairal mursalin." Óh meurumpok Halimah deungon bak kayèe, bak kayèe pih bi saleuem. Meurumpok deungon lueng, lueng pih bi saleuem. Mandum-mandum bi saleuem teungku. Hai mi, Halimatus Sa'diyah hana geupiôh. Geujak laju teungku. Geujak laju. Peugah lôn teuk mi, dan peugah laén. Nyoe karab abéh. Karab abéh lôn peugah nyan ilèe. Geujak laju, geujak laju, hana geupeureumeun sapeue. Ureuëng laén ka tinggai di likot, Halimah langsong geujak laju. Rupanya, di teungoh-teungoh peurjalanan teungku, Halimatus Sa'diyah neupuwoe Nabi Muhammad keu jih u rumoh. Di teungoh-teungoh peurjalanan, rupanya geupiôh. Na geupiôh mi. Hai, Halimatus Sa'diyah watèe geupuwoe Nabi Muhammad na geupiôh. Na teumpat geupiôh? Pat? Di putôh. Jadi geupiôh, iyup sibak bak kayèe. Bak kayèe nyan geupeugah lé Halimatus Sa'diyah, "Wa kunna la nanzilu tahta syajaratin yabisah illa ikhdarat wa asmarat." Kheun Halimatus Sa'diyah, "Lôn piôh iyup sibak bak kayèe nyang ka maté." Nyan bak kayèe ka maté mi, ôn hana lé, cabeueng ka tho, neupiôh Halimatus Sa'diyah deungon Nabi Muhammad. Rupanya illa ikhdarat. Beugitu geupiôh, iteubiet ôn kayèe, iteubiet boh wa asmarat teungku, imuboh keulayi. Nyoe keuleubihan Nabi Muhammad teungku. Watèe nyan Halimatus Sa'diyah geubeudôh daripada geupiôh nyan, bak kayèe nyang ka maté bunoe ka timoh, geulanjut peurjalanan. Meutuléh lam kitab teungku. Ha, meutuléh lam kitab. Peue meutuléh, "Fasirna hatta ataina manazilana." Nyoe mi deungoe beugöt mi. Hai. Deungoe beugöt, nyak beureukat malam nyoe beu. Nyak beureukat acara geutanyoe, tacikon nyoe beu. Nyoe meunyoe teungku-teungku dayah, nyan teungku dayah. Meunyoe neunak baca ata lôn peugah, neulab aju lam kitab Barzanji, di sinan na meutuléh Teungku. Makna leubeh kureueng Teungku, lôn tuan pih ata lôn meurunoe meunan-meunan Teungku. Jadi, jeuet neukalon keulayi lom. Dipeugah lé Halimatus Sa'diyah, lheueh geupiôh yup bak kayèe Halimah, geubeudôh geubeurangkat, fasirna, kami beurangkat. Hatta ataina manazilana, sampai trok u rumoh. Wa indana juwaihatun ijafun dhi'afun. Ini, geukheun lé Halimatus Sa'diyah, wa indana juwaihatun ijafun dhi'afun. Ilôn na lôn peulara kaméng keujeuet. Halimatus Sa'diyah, na ié aqua. Kupeue keunoe saboh meunyoe na, mana ada. Bukai. Ah, buka. Lu, Droeneuh mi meunyoe na grah, jak beukulah lé. Kheun Halimatus Sa'diyah, ilôn na lôn peulara kaméng keujeuet. Wa indana juwaihatun ijafun dhi'afun. Di rumoh lôn na kaméng keujeuet, na keubiri keujeuet. Óh beungoh peubuet Halimatus Sa'diyah. Nyoe mi neukalon Nabi Muhammad kiban keuleubihan. Nyang keujeuet malam nyoe, soe nyang tem peugöt khauri mulod, soe nyang tem deungoe dakwah mulod, adalah le that yum, le that nilai bak Allah. Cukup raya pahala. Geupeugah meunoe lé Halimah, "Ilôn watèe beungoh hana buet laén. Lôn cok Muhammad, fa akhadtu yada Muhammad, lôn cok jaroe Nabi Muhammad, lôn peugusu ateueh kaméng keujeuet." Nyan, di Halimah mi, "Wa wada'tuha alaihinna." Lôn cok jaroe Nabi Muhammad, lôn peugusu ateueh kaméng keujeuet. Óh dudoe geupeugah lé Halimatus Sa'diyah, "Na padum-padum beungoh Teungku geupeugusu ateueh kaméng keujeuet?" Fadararna liwaqtihinna. Teumbon kaméng Halimah mi. Nyan kiban beureukat jaroe Nabi Muhammad, geupeugusu bak kaméng keujeuet teumbon. Jaroe geutanyoe mi bak kaméng teumbon keujeuet. Nyan dum lé geutanyoe. Aboka, seuteulah nyan mi geupeugah lé Halimatus Sa'diyah, "Seubeunarnya di lôn, udeb lôn adalah watèe malam hana panyöt. Wa mundzu akhadnahu lam yakun lana misbahun fil layalil mudlimah." Meunyoe basa geutanyoe Teungku, ilôn udeb lôn gasien. Mi, Halimatus Sa'diyah hana listrik di rumoh. Hana geutem panyöt watèe malam. Di gobnyan malam mi geuduek lam seupôt. Geupeugah beugitu keu Nabi Muhammad, "Wa mundzu akhadnahu lam yakun lana misbahun." Keutika lôn cok Nabi Muhammad, di rumoh lôn hana lampu, hana panyöt, illa nuru wajhihi sallallahu alaihi wasallam. Keucuali watèe lôn tuwoe Muhammad adalah meucahaya ban saboh rumoh Halimatus Sa'diyah. Hai mi, mi, hai, neudeungoe beugöt, neudeungoe beugöt. Bèk neungieng ateueh mi laén lom. Ateueh lôn neungieng, eunteuk hana lé lôn ka duek awak. Neungieng beudroe na di malam nyoe. Hai, hai. Halimatus Sa'diyah watèe malam lam seupôt geuduek. Ban geupuwoe Nabi Muhammad u rumoh, rumoh Halimah meucahaya peungeuh ban saboh rumoh. Ha, peungeuh ban saboh rumoh. Nur Nabi Muhammad, nyan dum beureukat Nabi nyang tapeurayeuk malam nyoe Teungku. Nyang keujeuet malam nyoe ka troh neukeunoe bèk neuwoe. Hai, malam nyoe ka troh neukeunoe bèk neuwoe. Ah, bèk sampai gara-gara aneuk manyak neuteungeut dijak puwoe jih. Mi, aneuk miet nyang ka leupah neuba bak dakwah bèk neupuwoe. Leubeh-leubeh lom dakwah mulod. Tapeugah-peugah keu Nabi, nyan tanda aneuk miet beureukat Teungku. Le di gob nyang na aneuk miet han iba, tapi tanyoe tanda aneuk geutanyoe beureukat Teungku, gohlom jeuet ijak tagapiet taba bak dakwah. Troh keunoe bèk neupuwoe-puwoe, teungeut neupeuéh aju ikeue, neutanda bèk teungku aneuk gob dewoe. Nan deungoe. Ah, peuéh aneuk miet bèk neuwoe, bèk neuwoe. Meunyoe ngon neuwoe droe neubeudôh gob, nyan droe neujép. Hai, gara-gara neubeudôh droe neuiwoe gob-gob, berarti droe neujép. idéh i gampông, i rumoh, ipugoe ureuëng pakat jak. Idroeneuh inoe neutukéh ngon, nyak tahu. Nyang meunyoe na neutukéh ngon, nyang meuteupeue nyan jén. Nyan teuman nyang buruk. Hai, teuman nyang buruk. Peugah lam hadis, apabila Allah neuiradah keupada hamba akan keubajikan, ha, geukirém keu jih ngon nyang göt, yazkuruhu idza ghafala. Tukang peuingat-ingat jih apabila jih ka laloe. Mi, droeneuh miseue udeb ka laloe, troh ureuëng nyang peuingat, berarti droeneuh mantong iradah keubajikan lé Allah. Seubaliknya, apabila geutanyoe teungoh tadeungoe mau'izah, teungoh tadeungoe dakwah malam nyoe, ikheun lé ngon keuh, "Oh, jak, jak woe, hana göt dakwah, hana lagu, hana lucu, jak, jak woe." Nyan jalisus su. Itulah teuman nyang buruk. Nyang lheueh. Ha, na rencana woe. Jalisus su, teuman nyang buruk. Meunyoe pakat woe droeneuh, nyan beuneupeue, droeneuh meuiradah keujahatan lé Tuhan. Bukti jih, teungoh neudeungoe dakwah, ineuk icukéh lé ngon ipakat woe. Ha, nyang keujeuet nyoe mi, bék neupeureumeun. Nan deungoe. Bék neupeureumeun, dak ureuëng pakat woe, bék neuwoe. Peugah lom lé Halimatus Sa'diyah mi, bék lom habéh tapeunoe lé. Lupa habéh tapeunoe lé. Saboh-saboh ubak. Lagée ureuëng beuet cit saboh-saboh ubak. Nyoe neuniet cuma lam nyoe mi kon, neujak keunoe neujak ék beuet. Na neudeungoe? Neuniet neujak keunoe neujak ék beuet, supaya droeneuh meurumpok pahala jak beuet. Pahala jak beuet, cit saboh langkah 10 keubajikan geutuléh, geuhapus 10 keujahatan. Neujak dari rumoh meuribée langkah keunoe, óh neuwoe pun meuribée langkah, cukôp le pahala droeneuh jak keunoe. Na neudeungoe mi? Na neudeungoe? Ha, buka. Peugah lé Halimatus Sa'diyah, bak saboh uroe Muhammad grah geuh. Mi, Nabi Muhammad grah geuh. Watée kutika ka grah Nabi Muhammad, ha, geupeugah lé Halimatus Sa'diyah, "Lôn cok lôn bi mom lôn blah rot uneuen. Wa kuntu idza a'taituhu tsadyiyal aiman syariba." Apabila lôn peujép mom lôn blah rot uneuen, geutem jieb syariba. Wa idza hawwaltuhu li tsadyiyil aisar aba. Watée lôn cok Muhammad lôn gisa, lôn peujép mom lôn blah rot wie, aba, han geutem. Pakon mi? Halo, pakon? Hai, hai. Deungoe keunoe, deungoe keunoe, deungoe keunoe. Nabi Muhammad geupeugah lé Halimatus Sa'diyah, watée grah geupeujép mom Halimah blah rot uneuen, geujép, syariba, tuléh lam kitab. Wa idza hawwaltuhu li tsadyiyil aisar aba. Kutika lôn gisa, meunoe mi, walaupun blah rot uneuen geubi, óh dudoe lôn geubi rot uneuen geugisa keunoe bak wie, han geutem jieb, aba, han geutem. Pakon mi han geutem? Pakon Teungku? Ha, luwa ju. Peujeuet. Ipieh lé gob, na neueu. Putih neupeugah. Meutuléh lam kitab Teungku kon ka ipieh lé gob. Mahom kadang na meutuléh lam kitab laén. Ilôn nyang lôn baca hana meutuléh ipieh lé gob. Nyang meutuléh hinan, pakon Nabi Muhammad han geutem piep mom Halimah blah rot wie. Li'annallaha tabaraka wa ta'ala alhamahul adla hatta fir radha'ah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala neuilham keu Nabi Muhammad mi akan sifat keuadilan, sampai-sampai adé Nabi Muhammad hatta fir radha'ah, sampai bak geupiep susu adé. Di Nabi Muhammad Abu Teungku, sampai bak geupiep susu adé. Di geutanyoe Teungku, meusipat hana nyang adé. Nyan dum Nabi Muhammad. Nyang keumudian geupeugah lom lé Halimatus Sa'diyah, "Wanqata'al ghaitsu anna sanatan kamilatan minas sinin." Di gampông lôn sithon mi hana ujeuen. Kheun Halimah, "Sibeulom lôn tuan cok Muhammad, sithon di gampông lôn meusaboh titép ujeuen hana rhot. Teutapi beugitu lôn puwoe Nabi Muhammad, mi Halimah, Halimatus Sa'diyah, beugitu geupuwoe Nabi Muhammad u gampông gobnyan, barô rhot ujeuen. Sithon hana rhot ujeuen meusaboh titép." Tapi 'oh dudoe rhot ujeuen. Ya. Puta usaha Halimah. 'Oh bak saboh uroe, geucok Nabi Muhammad geutingkue. Meutuléh lam kitab, "Fa akhadtuhu wa kharajna bihi ila sahara." Lôn cok Muhammad lôn gendong, kemudian, ipat ka geubeudôh ho keunan jak. Hai, ho na jak. Tu am. Bukan, geucok Nabi Muhammad. Ha, geucok Nabi Muhammad geutingkue. Geutingkue mi wa kharajna bihi ila sahara. Lôn ba Muhammad bak lapangan. Trok keudeh teungku geukheun lé Halimatus Sa'diyah. Nyoe mi doa lakée ujeuen, doa lakée ujeuen. Adak ilôn eunteuk lagée nyan teungku laku. Geukheun lé Halimatus Sa'diyah, "Allahumma bihurmati hadzal mauludi alaika illa ma saqaitanal ghaitha. Ya Rabbana, ya Ma'bud." Geurahô baju muka. Ya Allah, deungon beureukat aneuk manyak nyoe bak uroe nyoe, ya Allah, neubi keu beurot ujeuen. Geurahô muka Halimatus Sa'diyah, beureukat Nabi Muhammad sajan gobnyan lam lingkue gobnyan. Rhot ujeuen geupeugah, "Fasakabat ma'a." Rhot laju ujeuen teungku geupeugah lam kitab ka afwahil qira, lagée ciregen teubuka babah teungku. Ciregen teubuka babah, meuruwah di ujeuen beureukat Nabi Muhammad. Nyang keujeuet malam nyoe mi, hai, malam nyoe teumpat geutanyoe, gampông geutanyoe, masyarakat geutanyoe ka beureukat. Aneuk muda nyang dukung dakwah, aneuk muda geutanyoe malam nyoe ka beureukat. Ureuëng tuha nyang dukung dakwah mulod, dukung dayah, dukung teumpat agama, geutem sumbang seudeukah, nyan ka beureukat. Droeneuh mi malam nyoe, bunoe uroe na neukhanduri, na neukhanduri bunoe? Na neuba keunoe? Udah nasib? Ramé, ya? Alhamdulillah. Na takhanduri di rumoh, khanduri mulod, taba keunoe. Nyan rumoh ka beureukat. Umu ka beureukat. Mandum beureukat. Asai na dukungan keu dayah, keu teumpat agama, keu maulud Nabi, keu dakwah maulud, nyoe geutanyoe udeb ka beureukat Nabi Muhammad neukirém ujeuen watée nyan. Nyoe kheueh keuneuk peugah nyang bahwa Nabi Muhammad nyang geutanyoe peuringati sidroe Nabi nyang cukup le keuleubehan, sehingga le beureukat geupeulée lé Allah keupada gampông geutanyoe nyoe, apabila geutanyoe beutôi-beutôi tasambot dan taperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Mi, na neuturi Nabi Muhammad? Hai mi, na neuturi Nabi? Ha, pajan meurumpok? Hai, taturi Nabi kon ngon tarumpok. Teutapi taturi Nabi deungon tameurunoe, tajak bak gurée, talakée meurunoe bak teungku. Ilôn uroe jih jameun mi geupeurunoe lé gurée. Nabi Muhammad phon nyata, meucelak mata dan khatan, pusat ka teukoh rupa jroh, dan na meusaboh teuladan, meu-ôk neuhitam tan bandeng, ngon ulée keuneng pih saban. Muka neuluwah pipi jroh, ié gigoe tijoh sang intan, mubée neuhirôm di Nabi, nibak kasturi dan rehan. Soe mumat jaroe ngon Nabi, na tujoh hari meuligan. Soe nyang com jaroe mubée dhoe, na tujoh uroe gadôh han. Cahya mukahu tan bagoe, leubeh bak uroe dan bulan. Takue neuh panyang geularek, gigoe neuh lintek teujangka, sapai neuh bulat teurawot, aneuk jaroe cut teuupa. Ci ulang mi teugoe. Ci ulang. Lanjut. Nyoe gratis sigoe teuk. Tinggai sigoe teuk. Hai, Nabi Muhammad phon nyata, phon lahé, meucelak mata dan khatan, mata ka lheueh lagée ka lheueh muboh celak. Óh lheueh nyan ka lheueh khatan, ka lheueh sunat. Ha, Nabi Muhammad phon nyata meucelak mata dan khatan, pusat ka teukoh mi. Tan na meusaboh teuladan, ôk neuh hitam, hana bandeng teungku. Ngon bulée keuneng nyoe pih saban, muka neuh luwah. Nyan, muka luwah, pipi neuh jroh, ié gigoe tijoh sang in. Hai, ié gigoe Nabi, ié babah Nabi lagée intan. Ié babah geutanyoe lagée ié rot. Jadi Nabi cukup mangat bée mi, geutuléh lam kitab Khulasah teungku. Ai, lam kitab Khulasah na meutuléh, "Wa kanatir raihatu thayyibatu sifatahu." Teungku kalon sigoe nyan, nyoe lagèe nyan. Ya, na meutuléh, meunyoe jilét hana that ingat lôn, meunyoe kon dua teungku lhèe. Bak ujong keudeh, bak tamat keudeh na nyang geupeugah ulèe keuneng Nabi halôh, ulèe mata geulinté, pipi geugot, boh mieng geulôn, ureueng hana panyang hana paneuk lagèe lôn. Ya, meunan. Nabi Muhammad panyang hana, paneuk hana. Óh geujak na geutuléh lam kitab Khulasah, lagèe ureueng treun dari teumpat manyang. Dah, dah, dah. Cukup lagak Nabi watèe geujak. Hana lagèe tanyoe singèe. Nabi Muhammad cukup lagak geujak pih. Cukup lagak. Óh neupeugah haba hana pernah geungieng teuga meusampéng. Ai, Nabi Muhammad, óh neupeugah haba deungon sahabat teungku, hana pernah meusampéng. Nyan tanda hana sombong, hana sombong teungku. Hai, geutanyoe geupeurintah bèk na sombong. Nabi Muhammad hana sombong. Mubacut hana teukabô bak Nabi. Hana sombong bak Nabi. Sehingga pajan mantong sahabat geumeututoe ngon Rasulullah, Rasulullah neupeukeue ateueh sahabat. Nyan, idza iltafata, geutuléh lam kitab, iltafata biwajhihi. Apabila Rasulullah neungieng, neungieng deungon wajah, hana pernah neukeureuléh. Nyan ban geupeugah inan. Sampoe meutuléh, "Wa kanatir raihatu thayyibatu sifatahu." Bèe mangat nyang na bak Rasulullah, itulah sifatnya. Mi, Nabi bèe mangat hana payah boh bèe wan, hana payah boh minyeuk malaikat teuboh, hana payah boh seksimen, hana payah boh peue-peue nyang na parfum. Tapi Nabi Muhammad mi bawaan droe geuh bèe. Mai tanyoe, tanyoe na sibèe bawaan droe teuh. Na sibèe maséng-maséng teungku, geutanyoe bak tuboh teuh le teumpat le bèe teungku. Le teumpat le bèe, tacilèe yup geuti, laén bèe. Tacilèe yup laén lom, laén lom bèe. Hana patéh mi tanyoe bak tuboh geutanyoe na bèe, tapi bèe laén-laén, neucok aneuk jaroe, neucilèe sineuk sapat, keunoe sineuk. Keunoe sineuk, ka dua neuk. Hanya neucilok laén lom sineuk. Neucilok laén lom sineuk. Neucilok keudeh bak aki jimeukat sineuk. Nyan neucéh com teuk. Neucom teuk meunan. Laén. Neucom nyoe teuma. Laén. Limong boh teumpat, limong macam bèe. Nabi Muhammad hana meunan. Wa kanatir raihatu thayyibatu sifatahu. Bèe mangat nyang na bak Nabi adalah sifatnya Nabi. Jadi, geutanyoe malam nyoe mi beutaturi Nabi. Bèe neuhirom di Nabi nibak kasturi dan rehan. Soe nyang mat jaroe Nabi 7 hari meuhijab. Mi, siuroe meurumpok sahabat deungon Rasulullah, geumat jaroe Rasulullah, 7 uroe mi hana gadôh-gadôh bèe. Soe nyang com jaroe teupèh ngon droe. Soe nyang com jaroe ubèe droe. 7 uroe gadôh han. Uroe nyoe meurumpok sahabat deungon Rasulullah, geucom jaroe, geucom jaroe Rasulullah oleh sahabat. Meurumpok dan teupèh jaroe Nabi deungon droe, mubèe droe, mubèe jaroe sahabat, 7 uroe gadôh han. Cahya Nabi, cahya mukahu tan bagoe, leubeh bak cahya mata uroe dan bulan teungku. Takue aneuk panyang mi cukup lagak. Takue Nabi panyang geularek, panyang geularek. Nyoe, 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 hai, hai, hai. Nyoe neudeungoe peugah, uroe kiamat singoh hana pat neutanyong. Ngat neuturi teuh meurumpok Nabi. Singoh hana pat tanyong, lôn teuh meurumpok ngon lôn singoh. Nyan, jadi malam nyoe ingat beugöt. Sibarang kasoe nyang hana turi Nabi lam donya, singoh han meurumpok. Ai, mi, na deuh neudeungoe? Putra. Peue neupeugah? Hai, sibarang kasoe lam donya nyoe hana ituri Nabi Muhammad, singoh uroe kiamat han meurumpok. Nyang keujeuet malam nyoe deungoe peugah teungku, deungoe peugah. Ha, Nabi Muhammad cukup tari. Kulét putéh kunèng, hana panyang, hana ubeut, hana tumbon. Nabi Muhammad cukup lagak. Nyan singoh meurumpok mi, mudah-mudahan meurumpok. Ha, nyoe lôn peugah malam nyoe mi, lhèe droe ureueng nyang han meurumpok kalon wajah Nabi. Ha, deungoe beugöt. Ha, deungoe beugöt. Mi, Ka lam teungeut kan? Ka teungeut tu, ha, kupeugah ngon lôn piôh. Ingat, lhèe macam golongan umat nyang han akan meurumpok kalon wajah Nabi. Nyang keujeuet malam nyoe Teungku bèk neuwoe. Malam nyoe bèk neuwoe. Nyoe malam nyoe lagèe lôn peugah bunoe, neuniet jak beuet. Ha, bèk neuwoe mi. Meunyoe neuwoe teungoh dakwah Maulud Nabi, nyan ka keuneuk han meurumpok ngon Nabi. Nyan ka keuneuk han meurumpok. Han patéh nyan woe di keuneuk. Ha, bukai lé. Lam hadis lôn tuan nyang lôn rumpok saboh hadis Teungku. Nyoe hadis nyoe bèk neutanyong keu ureueng lôn. Nyan Teungku peukuat hadis nyan pulai, bèk neutanyong Teungku nyan. Masalah kuat laén neutanyong, bèk neutanyong bak lôn, tanyong bak Teungku, bak gurèe. Ilôn tuan na meurumpok saboh hadis nyang geutuléh mi lam hadis nyan, "La yara wajhi salasatu anfus." Ulang. Nyoe lôn ulang-ulang Teungku ngon agak jeuet. "La yara wajhi salasatu anfus." Tidak akan bisa melihat wajahku di hari kiamat singoh tiga golongan manusia. Nyoe sigohlom lôn peugah mi, beuna lam pikeran droeneuh, apakah lôn singoh han meurumpok kalon wajah Nabi atawa hana roh lôn? Ha, "La yara wajhi salasatu anfus." Tidak bisa melihat wajahku, tidak berjumpa dengan aku, tidak bertemu dengan Rasul, tiga macam umat. Jadi ngon lôn peugah, peue na roh peue hana, meunyoe na roh tobat malam nyoe. Nyang peurtama, umat nyang han akan meurumpok kalon wajah lôn di uroe kiamat singoh adalah al-aqqu liwalidaihi. Nyan, soe mi? Hai, umat nyang han meurumpok kalon wajah Nabi, nyang peurtama, al-aqqu liwalidaihi, anak durhaka kepada dua orang tua. Na peue hana? Na. Ramé, eh? Mandum? Oh, hana mandum. Al-aqqu liwalidaihi. Aneuk durhaka ngon ma ngon yah han meurumpok kalon wajah Nabi. Salah satu sifat durhaka tu. Deungoe upah mi? Salah saboh sifat durhaka aneuk ngon ureueng chik. Teumasok meutuléh lam kitab adalah yu'amilul waladu ummahu bima yu'amilus saidu ammatahu. Lôn ulang lagi satu. Salah satu sifat dan sebab durhaka seorang anak dengan orang tuanya adalah yu'amilul waladu ummahu bima yu'amilus saidu ammatahu. Jibi buet oleh aneuk akan ma jih lagèe jiyue buet lé si sayed, lé si sayed akan lamiet jih. Mi, nyoe lôn ulang-ulang ngat jeuet neuingat, ngat jeuet neuhafai. Bèk neuwoe bak dakwah, neuwoe mantong lagèe sot. Nyoe malam nyoe neujak bak dakwah, neuwoe inoe beumeubah. Ulôn tuan lôn dakwah, lôn kasat adalah ureueng deungoe beuna faedah, lôn beuna faedah. Ilôn hana peureulèe keumaju, Teungku. Lôn hana peureulèe keumaju. Kon lôn peureulèe beumaju, ilôn agama mantong beumaju. Agama beumaju. Kon teungku dakwah beumaju. Makanya lôn ulang-ulang teungku, ngat göt ingat droeneuh. Ban ka ingat droeneuh ata lôn peugah, droeneuh ka ingat keu lôn. Han, até keuneuk meuninggai, ingat keu lôn. Até ka meuninggai lôn lam guru, até ingat keu lôn. Lôn uroe jih na lôn deungoe dakwah Teungku Muhammad Matang Kuli. Na geupeugah uroe jih, ingat nyoe. Nyang jih nyoe mi, ingat lôn peugah. Yu'amilul waladu, jibi buet lé aneuk keu ma jih. Bima yu'amilus saidu ammatahu, lagèe si sayed jibi buet, jiyue buet bak lamiet. Aneuk watée ka carông, watée ka kaya, imiyue bak ma. Nyan di aneuk. Nyoe geutanyoe uroe nyoe ibu-ibu, na ibu lam kawan? Hai, na ibu inoe? Ha, ibu-ibu óh beungoh nyang meungajar, na ibu deungoe beugöt? Ka beudôh jih soe? Ibu peue? Ha, pakai ngon, pakai ngon. Ha, pakai ngon. Geutajam jak. Buka ilée. Geutanyoe ibu-ibu, deungoe peugah ibu-ibu. Hai, óh beungoh jak bak rumoh sikula, adakala jak u kantô, jak keureuja, jak rumoh sakét, cok aneuk jok bak ma. Cok susu, cok ayeuen, intat aneuk bak ma. Mulai poh 7 tajok aneuk bak ma teuh. Sampoe keudeh poh 1 barô tawoe. Mak geutanyoe, uroe jih yoh umu geupeulara geutanyoe. Uroe nyoe watée gobnyan ka tuha, tajok aneuk geutanyoe. Nyan beurarti geutanyoe aneuk ka tabi tugaih, ka tabi buet bak ma. Nyan deungoe nyan, bék lé keubah aneuk bak ureuëng chik. Di ma geutanyoe hana apa pansiun. Uroe jih yoh ubit geutanyoe geupeugah, "Nyoe lôn sang habéh rayeuk awak nyoe habéh meukawen, ka mangat adak kujak beuet, ka mangat adak seumayang duha, ka mangat adak kujak meuzikir, ka apa, adak kujak seutôt jamaah, ka mangat." Tapi rupanya, lheueh geupeukawen geutanyoe teungku, hana piôh. Geupeukawen saboh, na lé cucoe, keubah lé gobnyan. Geupeukawen saboh teuk, na lom, keubah lom. Kawen lom, na lom, keubah lom. Kawen lé lom, di gobnyan putra buet, nyan keuh duek i rumoh di nek nyan, laloe ngon cucoe, meulinggai ju ayue. Hana meurumpok meuratéb. Gadôh, nyan hana jipeumeukon di potée gayôn. Dôk kuda ido, boh tulo boh, cicém palak. Rayeuk aneuk bak kudo-do, hana meurumpok-rumpok. Hana geuteupeue pih gadôh. Na meulhèe boh ayôn tudoh nyoe, ék peunoh gayôn nyoe, ôk keudeh ka gayôn jih. Geutanyoe keubah aneuk bak ma, jak rumoh sakét, pajan woe, eunteuk poh 2. Na nyang jak meungajar pajan woe, na nyang poh 3. Iji mangat nyang meu'en, mai ikheun, "Mak, nyoe sinyak tinggai bak droe." "Ma, mana jak?" "Ilôn lôn nak jak rumoh sikula, silap." "Tinggai bak droe nyoe, Mak." "Jeuet." Jadi meunoe, Mak, kon? Bèk tajak, bèk tajok bak gob hari donya. Óh trok bak buleuen, geulantoe tajok keu gob, Mak, tajok keu droeneuh. Berarti gaji ma, gaji ma. Ha, droeneuh mi bèk hawa ngon mira, bèk bangai droeneuh. Na neudeungoe, na neudeungoe. Bèk kubangai lé aneuk droeneuh. Até jak kubah cucoe rumoh droeneuh, na neukheun. Hai, bèk ka kubangai lôn sabe. Ka lôn kuidong kah uroe jih bèk kajok aneuk keunoe bak lôn, keuneuk seumayang tuha-tuha, keuneuk hana maté kuari nyoe. Tanyoe mi taoh ureueng maté, lé peulaloe lé cucoe. Nyang keujeuet uroe nyoe geutanyoe nyang na aneuk manyak, bèk lé peuceuramah, "Al-aqqu liwalidaihi durhaka." Anak durhaka tidak akan berjumpa dengan Rasulullah. Na hawa aneuk miet meurumpok ngon Nabi? Na hawa meurumpok ngon Nabi? Meunyoe hawa, lakèe meu'ah. Ma, neupeumeu'ah desya lôn, ilôn meurokon kubah aneuk kubah droe. Ma, neupeumeu'ah desya lôn, lôn miyueb magun bak droe meurokon. Na nyang miyueb magun bak ma, ikheun bak ma, "Ma, neutagun kuah pliek, Ma. Entik iwoe ngon lôn jak pajoh." Bukon iyue tagun kuah pliek bak ma, ipuwoe ngon jak pajoh ngon gak ceuramah. Ikheun lam ma, nyoe neutagun kuah pliek, bèk neupéh teumon ngon blender. Hana mangat, Ma, neupéh ngon batèe neupéh, Ma. Meunyoe droe magun ngon blender ipéh. Meunyoe mak magun, iyue péh ngon batèe neupéh. Nyang habéh duroh blender, Ma. Nyan dum aneuk uroe nyoe, Teungku. Hai mi, hai mi. Geutanyoe kan meunyoe uroe jih watèe ubit aneuk teuh, tapike rayeuk jih seunang teuh, padahai rayeuk jih meutamah susah. Peue nyang na, boh-boh manok, asai beungoh peubloe keu jajan aneuk. Boh manok, boh iték, peujruek peubloe nak na jajan aneuk. Di geutanyoe ayah, óh uroe ék u, nak na jajan aneuk. dua siat ayah keunoe, na buet dia. Hana, nyoe hana ayah kon dua siat keunoe. Göt ayah ka bunoe. Bak toh iék lôn ka na ayah. Bak toh iék lôn ka sumpat ayah. Dua siat ayah. Bak ayah nyang peungoh göt. Ayah nyang dong geuôn mirah. Bak geupike jok péng lé aneuk geuh, geuwoe jak peupeungoh göt. Nyan dum geutanyoe kiban uroe jih keu aneuk, tapi aneuk kiban keu geutanyoe. Hai mi, neukalon geutanyoe kiban sayang, sayang keu aneuk. Watèe tapeukawen aneuk, tasurot droe takeubah jih ikeue. Nyoe, hai, di rumoh teubiasa tanyoe na kama meulhèe boh. Adakala peuet boh. Yoh gohlom jeuet kawen aneuk, droe teuh pat taéh mi? Pat taéh mi? Kama keue, meunyoe kheun ureueng jameun, kama ulèe gajah. Man rumoh jinoe boh na lé ulèe gajah. Ha. Aléh ulèe jinoe. Meunyoe jameun na kama ulèe gajah, kama istimewa teungku. Nyan, ban muda sana. Ha. Nyan adoe bèk inan, bèk inan keunoe beutôi. Nyan inan ka lagèe. Ambo jih duek keunoe. Nyan, nyan, nyan. Ha, meunan deh. Nyan hana teudakwah rupanya ureueng muda teungoh malam. Sampai saja baju tu. Nyoe hana pat pada, ka keumeunang nyoe. Nyoe mi, haji ikat keulandit bukong. Nyoe. Ya. Oh, kamu, oh, dia baca, ya? Oh, itu dah baca, ya. Berpikir dia minta sedekah. Ada yang minta sedekah, kalau? Oh, ada, ada lebih, ada lebih. Ada, ha? Ada dua orang tak jumpa, tak ada sedekah dia 50 ya. Ha. Meunurot tahu dia, sedekah. Le sedekah ni. Hai. Geutanyoe mi, biasa geutanyoe, 'oh tapeukawen aneuk, tajok kama taéh droe teuh beureukat nyoe. Taéh dikeue, kawen saboh, tasurot geutanyoe u likot. Tayue éh jih ngon linto barô dikeue, kiban sayang keu aneuk. Kiban sayang keu aneuk. Ka, tayue éh jih dikeue. Keumudian, kawen saboh teuk. Geutanyoe ka surot kama keudua. Surot nyang phon kawen keunoe u likot bak geutanyoe, geutanyoe surot keudeh keulhèe. Surot laju, sayang keu aneuk, nyan dum keu aneuk. Kawen lom. Surot lom. Ka kama keulhèe. Dudoe ka ayah nyang kilo teungku ka troh lom linto, ka rab nikah. Ka isurot ai keunoe, isurot ai lé boh jih keunoe. Di ai pih nyang kawen phon ka peuet boh aneuk mantong inan pih. Turot, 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 turot. Kawen nyang teurakhir teungku, hana meuho turot. Takheun bak ayah aneuk miet. Oh, ni yah. Nyoe tanyoe hana pat taéh lé. Kiban, hai hana lé kama. Kama nyoe ka tajok keu awak nyoe mandum. Nyan nyang phon teumpat ka aneuk nyang nikah meurasa nyoe. Pat taéh teumalam, bukon lé yah. Ka meunan nyan. Taleueng keuleumbu inoe bak ramoe aju. Inoe aju taleueng keuleumbu. Hana mungken ayah malèe meulintèe aju. Meulintèe dudoe beungoh ija bangon malèe na geutanyoe. Hana beutôi. Pakriban cit? Hai pakriban ka tajak u keudè, ka tajak u matang, ka tajak u plastik itam. Keupeue tapadeng-padeng ngon jih likot mantong dang-dang luwa. Ka geupadeng-padeng jih likot, nyan ban keu aneuk, nyan ban uroe nyoe keu aneuk. Tapadeng-padeng jih likot, taéh na iték-iték peuleupeuet meuria. Ingat laju tanyoe ka tuha, dang-dang nyang teubiet u lapoh jrat. Nyan dum ka teumike keu aneuk uroe nyoe. Tapi di aneuk teuga nyan meuyue bak geutanyoe. Hai mi, bèk neutem lé. Nyan keubah aneuk teugadôh mayeue lam negara meuninggai nyan lé. Aneuk ka tuha tanyoe. 'Oh malam teudaéh ka meungöt-ngöt, ka meukrot-krot, ka meuninggai tanyoe mi. Bèk lé laloe ngon cucoe nan jinoe. Geutanyoe nyang na-na ibu-ibu, nyang na-na aneuk, beurija mita ureueng laén nyang jaga aneuk, bèk jok bak ma. Geutanyoe raja mi cukôp hék teujaga aneuk, bèk sampoe laloe lom sidroe teuk jaga cucoe, ha, jaga beugöt. Tameuyue bak ureueng chik durhaka. Mi, ureueng inong kon le teumpat durhaka. Hai, deungoe beugöt lôn peugah. Neudeungoe beugöt. Adak neujaweueb, adak awak laén lôn nyang peugah nyoe. Neudeungoe beugöt. Ureueng inong le teumpat durhaka. Deungoe keuh. Nyang peurtama bak ureueng chik. Geutanyoe durhaka. Óh lheueh nyan nyang keudua bak gurèe. Geutanyoe durhaka. Meunyoe salah-salah bak tajaga gurèe, teupèh até gurèe, geutanyoe durhaka. Jadi malam nyoe lôn, até jitelepon lé gurèe lôn, lé Abasi, jitelepon jeulangkah keunoe nyang ceuramah, teutem lôn. Eh, cocok lôn nyang ceuramah, cocok. Ka cocok, cocok aduh. Ingat lôn kan, meunyoe han tatem, beungèh gurèe, weueh até gurèe. Weueh até gurèe hana beureukat ileumèe durhaka. Mi, tanyoe bak meunyoe ureueng inong, bak ureueng chik durhaka, bak yah ngon ma durhaka, bak gurèe geutanyoe durhaka. Ureueng inong meutamah saboh teuk, tanyoe dua boh teungku. Ureueng inong meutamah saboh teuk durhaka. Nyan teuma mi durhaka ureueng inong saboh teuk. Nyan teuma. Hana. Hai, ureueng inong nyang na linto, nyang na lakoe, durhaka ngon lakoe. Nyang keujeuet lakoe neupeuduek teunggi-tinggi nyan lakoe. Até geuduek tahe geuh di lakoe. Beungoh keu timu, tahu seupôt mantong keu timu. Óh geuduek meurijih-rijih di babah, lakoe sinyoe. Adak beuteunggi-tinggi bangai, lakoe nyoe. Hai mi, di lakoe hana takheun barang kapu. Hai, peue nyang tacok atra lam dompet lakoe payah talakèe. Na neudeungoe? Meunyoe hana neulakèe, até lakoe neujak bak mon, neucingklot-cingklot, neucingklot-cingklot, jak seutôt dompet lakoe, neubuka, neucok, nyan droe neupancuri. Na droeneuh mi nyang nyan? Na, ya? Ha, neukoh mi nyan. Kok jai inong mikir nyan lakoe. Hai mi, keu lakoe han jeuet takheun, meunyoe ka lheueh neukheun-kheun keu lakoe, lakèe meu'ah. Na neudeungoe? Óh lheueh nyan lakoe geutanyoe na ureueng chik geuh. Geuneuk woe bak ureueng chik, tatham lé geutanyoe nyan durhaka teuh. Tanyoe ureueng agam bèk bangai. Tanyoe nyoe ka meuli bangai-bangai tu. Tajula nyoe. Tanyoe aneuk muda, ureueng agam lheueh na peurumoh bèk bangai ngon. Bèk sampoe geutanyoe ureueng agam talông ngon inong. Na neudeungoe mi? Geutanyoe ureueng inong bèk tatham lakoe, jak saweue ureueng chik. Geutanyoe ureueng agam keuneuk woe rumoh, hana payah lakèe idin bak peurumoh. Di ureueng inong keuneuk jak, payah lakèe idin bak tanyoe. Hai mi, neujak keunoe, neulakèe idin bak lakoe neuh. Na lakèe idin bak lakoe neuh. Pajan. Beureuji. Hai, meunyoe jak bak sunat, beuna idin lakoe. Meunyoe jak tuntut ilmu fardhu ain, dak hana idin jeuet jak, han durhaka. Tapi meunyoe jak bak sunat lagèe nyoe, jak deungoe dakwah, nyan lakèe idin mi. Buka, geutanyoe ureueng agam teungku, hana payah lakèe idin bak peurumoh. Tanyoe ureueng agam hana payah lakèe idin. Bèk saboh tumpôk eungkôt jak puwoe teuma teuh, payah lakèe idin bak peurumoh. Ladôm ureueng agam talông ngon inong teungku. Hai, na ureueng agam talông ngon inong. Meunyoe hana idin peurumoh, han geupuwoe eungkôt teuma geuh. Yo geupeugah peurumoh. Yo geuh. Ikheun, peue droeneuh sabe jak kira teuma, peue droeneuh mantong aneuk geuh. Nyan geutanyoe ureueng agam hana jeuet patéh ureueng inong. Nyoe tapeugah haba meukeue-keue aju, tapeugah keu ureueng inong dikeue ureueng agam, tapeugah keu ureueng agam dikeue ureueng inong. Hai mi, neupeuingat lakoe neuh meunyoe tuwoe woe bak ureueng chik droe geuh. Na neudeungoe? Bèk neutam-tam, bèk beungèh-beungèh. Hai, geutanyoe inong wajéb hiroe lakoe. Meunyoe hana tahiroe lakoe, durhaka mi. Durhaka deungon suami masuk neuraka. Ureueng inong durhaka deungon lakoe, geupeugah dalam kitab Jawakit Jawahir, ureueng inong durhaka deungon lakoe adalah walau gobnyan ureueng salihah, han tamong syeuruga. Jangankan tamong, bèk syeuruga han meureumpok com. Na deuh. Lôn piké hana deuh. Ureueng inong durhaka ngon lakoe. Deungoe beugöt, deungoe beugöt. Ureueng inong Mikan 100 thon teuk jiôh geutanyoe ngon syeuruga, ka troh tacôm bèe. Tapi ureueng inong nyang durhaka ngon lakoe han meurumpok com bèe syeuruga. Jangankan tamong, bèe han meurumpok com. Nyang keujeuet mi geupeugah, syeuruga di bawah telapak kaki suami. Syeuruga ureueng inong di bawah telapak kaki suami. Bèk lakèe eu. Ha, keujeuet tanyoe mi ikot lé lakoe. Hai dek, tabeudôh kapeuteubiet ie dua neuk. Ilôn hawa kueh kupi poh 3 malam. Poh 3 malam droeneuh teungoh göt teungeut, ipeugoe lé lakoe iyok udeuek ie kupi, wajéb beudôh. Ikot lé lakoe, kajak bloe rukok sibak, poh 3 malam jeuet prok-prok rumoh tong lampôh jrat lom. Ngon dilée lampu su göt-göt, up, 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 su göt-göt. Ikot lé lakoe, hai, kajak mita rukok sibak bak kios nyan. Hai, peue rukok poh 3 malam nyan jok keudè. Ka duek-duek, ka mita lheueh buka. Nyan droeneuh mi wajéb. Wajéb treun di rumoh jak bloe rukok keu lakoe, nan deungoe. Ikot lé lakoe ka beudôh ka cok ie ngon neugrang, wajéb. Hai mi, sidroe ureueng inong, nyoe cerita jameun masa Rasul. Neuduek mantong. Neuduek. Jameun masa Rasulullah, na sidroe ureueng inong lheueh teurimong tunangan, Teungku. Lheueh teurimong tunangan, beudôh jak tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, ilôn tuan ka na linto." Nyan tolong ka beudôh-beudôh. "Ya Rasulullah, lôn tuan ka na linto, ileumèe khadam linto gohlom lôn tu'oh. Pakriban, ya Rasulullah?" Peue geujaweueb Nabi? "Hai, meunoe, ka khadam linto." Deungoe peugah, deungoe peugah, deungoe peugah. Meunyoe lakoe gata jijok, 'oh malam tapeulimbot. Na peulimbot lakoe neuh? Na? Bak saja. Ah, meunyoe lakoe gata sijok, tapeulimbot. Meunyoe hugôp, tapeudeh kipah angén, nyang hana kipah angén maté lampu, neucok situk-situk, neupot. Lagèe ureueng pot jagung. Meunyoe lakoe gata meu-ék dong, ikot ka sampôh bèk ngon jaroe, bèk ngon jabrok, ngon jaroe. Ék dong lakoe. Ikot lom, meunyoe geupeugah lé Nabi lam ureueng inong nyan, meunyoe lakoe droeneuh meutungkiek, ikot bak droeneuh tali. Nyan payah tali nyan. Hana padum na lom nyan, na lom. Meunyoe lakoe droeneuh meuteumon, 'oh bicén hana meureutôh, meuteumon ngon mata, kuneng jih. Ikot, dek, aci puh sigoe ngon mata. Nyan payah puh, nyan dum geupeugah lé Nabi, gohlom na geutanyoe takzim keu lakoe. Hai mi, nyan dum gohlom na. Nyang keujeuet geutanyoe ureueng inong na tamah durhaka. Seuteulah durhaka deungon ma ngon yah, durhaka deungon gurèe, nyang keulhèe ureueng inong durhaka deungon linto. Makanya lôn tuan peugah tanyoe, linto adak beutinggi-tinggi nyan linto nyan. Uroe jih keupeue neutem. Uroe nyoe ka tapeugah, tinggi-tinggi droeneuh, bangai droeneuh, agam bangai droeneuh. Teuhanjeuet takheun keu lakoe mi, meunyoe ka lheueh neukheun, woe inoe lakèe meu'ah. Hai, ureueng agam, jan-jan ngon geuwoe-geuwoe keu bak keudè, droeneuh hanjeuet beungèh-beungèh. Nan deungoe, ata ladôm ureueng inong nunggu geungèjèk geutanyoe na jeulaih tawoe. Lheueh meugreb teubiet jak keudè kupi, tawoe ho poh 2. Tapi saleuem, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka buka pintoe. Ban ka buka pintoe, kadang-kadang ureueng inong pun ikot bak geutanyoe. "Ah, poh padum ka?" "Hai, poh 2." "Awai jak dua ka?" "Kai ka neutôp keudè sayang ngon aneuk jih." Ikot lé peurumoh, geungèjèk geutanyoe, geutanyoe biasa mantong, tak ya nyoe, durhaka geutanyoe nama suka. Nah, meunan. Ureueng inong ladôm lumpuh hana beutôi ureueng inong. Hana beutôi ureueng inong, inong, mi kon keudroe nyoe, ureueng inong jiôh bukai langèt. Nyoe kon keudroe nyoe, lakèe meu'ah mi kon keudroe. Ureueng kon kai lé. Nyoe taneumita ureueng inong nyang salihah nyoe geupeugah lam kitab lam hadis, lagèe tamita aak putéh sayeuep. Nyan dum ramè ureueng inong ku meunyoe na lam kawan meunurot lôn. Nyan tu ramé ka meutumpôk ureueng inong, meunyoe na lam kawan ku meudua droe ureueng inong salihah. Nyang laén salihah meunurot. Hana, jadi, Nabi peugah, meunyoe taneumita ureueng inong salihah, sukarnya, sulitnya, seperti geutanyoe cari, wah, adalah aak putéh sayue. Nyang keujeuet ureueng inong ku, geutanyoe ureueng agam pih, 'oh ta ureueng inong teumeunan ku, awai tateubiet pih geutanyoe beungéh, beungéh jèk, teulat tawoe beungéh jèk, geutanyoe beungéh-beungéh, gobnyan durhaka. Hai mi, ladôm ureueng agam, ladôm ureueng agam, bak lheueh meugreb ka geuteubiet. Nyang ladôm teubiet lheueh meugreb woe poh 2. Meujan-jan geutanyoe teungku nyan jèk lé peurumoh peue ikheun. Bak saboh malam teulat tateubiet, watèe teulat tateubiet ikheun lé peurumoh, "Hai, peue ka jeuet teubiet lam ka keudè, ka hék preh lé." Nyan geutanyoe ku bèk beungéh-beungéh teuh. Ha, nyang deungoe mi. Bèk neukheun sapeue keu ureueng agam, nyang deungoe. Ha, durhaka ngon lakoe han tamong syeuruga. Aneuk durhaka, nyoe lôn peugah lé ureueng nyan. Geupeugah lé Nabi, aneuk durhaka keudua orang tua, ceukang lidah watèe rab maté. Nyoe peuleuheun mi, ya, watèe maté harôh takheun kalimah, "La ilaha illallah." Meunyoe ceukang lidah teungku, han harôh takheun kalimah nyan. Kheun Rasulullah, aneuk durhaka, ceukang lidah watèe rab maté, uroe kiamat singoh han meurumpok kalon wajah lôn. Ha, neukalon dalam seujarah teungku Alkamah. Mi, na neuturi Alkamah. Sidroe sahabat Nabi cukup saleh, tapi gobnyan durhaka ngon ureueng chik inong geuh. Tapi akhirnya, watèe sakét Alkamah, geujak sahabat, geujak pinta, geutalkin, geupeuingat, neukheun, "Hai Alkamah, la ilaha illallah." Tapi mi Alkamah han jeuet geukheun, ceukang lidah. Beudôh sahabat jak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, salah sidroe sahabat geutanyoe Alkamah, ya Rasul, dalam keuadaan sakét brat, lidah gobnyan ceukang, ya Rasulullah. Kamoe ka lhèe goe kamoe pinta, gobnyan han jeuet geukheun kalimah, ya Rasulullah." Geutanyong lé Nabi, "Hai sahabat lôn, apakah Alkamah mantong udép ureueng chik inong gobnyan?" Ureueng chik inong, geutanyong Nabi. Geutanyong, "Apakah Alkamah mantong udép ureueng chik, mantong udép mak geuh?" Tanyoe mi, paleng ceupat dan bagah dan le durhaka geutanyoe ngon ureueng chik inong. Ngon ureueng chik inong nangko, nyang keujeuet ramai-ramai kheun, "Hai manusia, hormati ibumu." Nyan, deungoe lagu. Keunan ramai-ramai dah, hana lagu tu. Cuma, bukan BO, keuteumoe ni mantong. Nyan ini ngon hormati ibumu geupeugah, "Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu." Ka jeuet nyan. Hai dah beutôi. Ka ilèe. Geutanyoe mi geupeugah lam kitab, beubakti sigoe keu yah, lhèe goe keu ma. Sigoe keu yah, lhèe goe keu ma. Geutanyoe le durhaka ngon ma. Di Nabi geutanyong, "Apakah, wahai sahabatku, Alkamah mantong udép ureueng chik geuh, mantong udép mak geuh?" Geujaweueb lé sahabat, "Ya Rasulullah, Alkamah ubé kamoe teupeue mantong udép ureueng chik inong." Geutanyong Nabi, "Ngon soe tinggai?" Tinggai Alkamah beusama istri gobnyan, mak gobnyan beugleh sidroe geuduek di rumoh. Geuhôi laju lé Nabi, "Wahai sahabat, aci jak kalon siat mak Alkamah, yue meurumpok keunoe ngon lôn." Geujak beudôh sahabat geujak eu mi. Troh keudeh mi, amanah Nabi, droeneuh yue meurumpok ngon Rasulullah, na peue na peugah. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Geutanyong lé Nabi, "Mi, na neuteupeue droeneuh aneuk droeneuh dalam keuadaan sakét?" Geujaweueb mak geuh, "Ya Rasulullah, lôn tuan hana lôn teupeue aneuk lôn dalam keuadaan sakét, kareuna jih hantom jisaweue lôn, lôn pih hantom lôn peugah haba lé ngon jih seulama jih meukawen." Watèe nyan kheueh geupeugah lé Nabi, "Hai mi, aneuk droeneuh jinoe dalam keuadaan sakét brat, lidah gobnyan ceukang, sampai-sampai han jeuet geumeuzikir. Ubena keusalahan aneuk droeneuh hai mi, bak saat nyoe neupeumeu'ah." Peue geuteupeue mak geuh, "Ya Rasulullah, weueh that até lôn, hanjeuet lôn peumeu'ah. Cukôp weueh até lôn, hanjeuet lôn peumeu'ah, ya Rasulullah. Aneuk lôn nyan memang aneuk saleh, tapi seulama meukawen hana ipeureumeun lôn. Seulama meukawen hana ipeureumeun lôn, lôn weueh lôn, sikureueng buleuen lôn kandong, lôn peurayeuk, lôn bri bu, lôn meujaga malam. Saboh pijét, saboh jamok poma meulét-lét, na saboh pijét poma meujaga. Meuriri urat ka ikat beunteuk, meuriri ureueng balah guna ma." Nyoe bukon? Meunyoe ureueng chik keu aneuk, adak ék geuseuk geujak mita. Tapi aneuk keu ureueng chik, saboh iték pisang wak cukôp meuhareuga. Uroe nyoe Teungku na nyang ipeu-utang péng keu mai, na nyang ipeu-utang breueh keu mai, imai keu jih hana peunah geupeu-utang. Tapi aneuk uroe nyoe peunah ipeu-utang keu ureueng chik. Nyan kheueh geupeugah lé ureueng tuha. Ka kuat nyan geukheun lé Nabi, "Mi, neupeumeu'ah mi aneuk droeneuh Alkamah, supaya gobnyan bèk lé cingkang lidah watèe rab peuet, watèe rab meulinggai, ngat jeuet geukheun kalimah, han jeuet lôn peumeu'ah." Watèe nyan Rasulullah neuhôi sahabat, "Wahai sahabat, keunoe neujak ilèe siat. Na jinoe geutanyoe mandum jak lam uteuen, jak mita kayèe tho, tamong udép apui beuraya, tacok Alkamah, tatot. Tacok Alkamah tatot, kareuna aneuk durhaka geutot 'oh uroe dudoe dalam nuraka." Geuseuôt laju mak geuh Teungku. Peue geuseuôt mak geuh? "Ya Rasulullah, bèk ya Rasulullah neutot aneuk ulôn tuan. Boh até lôn nyan, keukasih lôn nyan. Memang aneuk nyang lôn sayang nyan, aneuk saleh lôn nyan, aneuk malém lôn nyan. Bèk neutot ya Rasulullah." "Mi, meunyoe memang aneuk droeneuh bèk kamoe tot, nyak bèk kamoe tot, uroe nyoe mi neupeumeu'ah." Watèe nyan kheueh geukheun lé mak geuh. Peue geukheun nyan, "Wahai Rasulullah, mulai saat nyoe, mulai detik nyoe adalah ubena keusalahan aneuk ulôn tuan Alkamah ka ulôn tuan peumeu'ah." Lheueh seuleusai geuucab keumaafan, geukheun lé Nabi bak sahabat, "Wahai sahabat, ci jak kalon Alkamah, pakiban keuadaan, peue ka jeuet geumeuzikir Tuhan." Hai mi, geubeudôh sahabat geujak keudéh u rumoh Alkamah, rupanya mi dan ayah, 'et rinyun geuék sahabat Nabi, ka teudeungar Alkamah geukheun, "La ilaha illallah." Lhèe goe geukheun, "La ilaha illallah." Lhèe goe geukheun, "La ilaha illallah" lé Alkamah, krok rukung meulinggai Alkamah. Nyoe keuhinoe Teungku, geupeugah lé Nabi, nyang keujeuet aneuk durhaka, cingkang lidah watèe rab maté. Geutanyoe murit-murit lagèe nyan singoh gurèe, bèk sagai-sagai geutanyoe adoe, hai. Nyoe ka aneuk dayah reuôh. Nyan, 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 tawoe Teungku. Tawasiet lôn bak adoe tinggai-tinggai inoe dayah. Hai neuk, dek. Geutanyoe bèk sagai-sagai durhaka ngon gurèe. Bèk sagai-sagai geutanyoe tapeusakét até gurèe. Salah saboh geupeugah lé Abu Lam Blahdeh, ha, Abu geutanyoe dayah Lam Blahdeh geupeugah. Ha, jadi meunoe neupeugah, meunyoe tareumpok ileumèe ngon carông. Hai, deungö beugöt. Tareumpok ileumèe adoe ngon carông geupeugah lé Abu. Tareumpok beureukat kon ngon carông. Nyang lôn tuan le that goe ka lôn deungö neupeugah lé Abu. Tateumeung ileumèe ngon carông, tapi tareumpok keubeureukadan ilmu kon ngon carông. Ngon peue tareumpok keubeureukadan ileumèe? Deungon rida, tuan beurayeuk. Beuseumangat, beuseumangat. Ha, tareumpok ileumèe ngon carông. Tareumpok juara nyoe kon ngon carông tu. Nyang gohlom teuntèe ureueng meureumpok juara nyoe beureukat gohlom teuntèe. Nyang ladôm nunggu nyang meureumpok juara nyoe teucabô. Nyan meudoa bak Po, meunyoe ya Allah lôn deungon meureumpok juara malam nyoe lôn jeuet keu aneuk murit teucabô, lôn beurangkajan bèk neubi meureumpok lé. Nyang meunan meudoa. Na deungö? Ha, jadi tanyoe jaga beugöt gurèe. Ha, salah saboh beureukat ileumèe taat keu gurèe. Makanya bak murit keu murit kan, Teungku. Bak ureueng beuet beuna sifeuet geupeugah lam kitab Taisir Akhlak. Hanjeuet han bak ureuëng beuet adalah, bék na sagai-sagai. Nyang peurtama bak ureuëng beuet, tarkul ujubi. Tarkul ujubi. Hai, deungoe beugöt, deungoe beugöt. Halo, nyang ka-ka beuet, taisin akhlak. Bak ureuëng beuet bék na jibeuet ujubi. Tarkul ujubi. Salah saboh adab ureuëng beuet bék na sifeuet sombong. Meninggalkan kesombongan. Nyang keudua, bak ureuëng beuet beuna teungku adab adalah tawadhu. Tawadhu teungku, beuna sikap meureundah diri. Ngon gurée beuna meureundah diri. Antara laén, keutika gurée geutanyoe geuék ujong balée, geuneuk ék ujong balée, geuneuk langkah ujong balée, beutateupeue dong tahoreumat gurée. Bila geutanyoe teungoh tapeugah haba, kadang-kadang troh gurée, taseungab teungku bék tapeugah haba. Tawadhu. Teumasok tawadhu sampoe bak deungoe teungku, bék meulingkeue deungon gurée. Gurée geutanyoe hana meupaké, nyoe nasi lôn ulôn MA deungoe. Hana nasi lôn, hana nasi lôn. Nyoe nasi nyoe sikat jih dah ulôn jak utang ku cangkôi. Nyoe banyak ingat that ija ridah lôn. Nyoe ija ridah ku, ija ridah ku. Nyoe ka ija ridah tanda malém nyoe. Hai ni, nyoe ka meulat that ija ridah nyoe, nyoe mi syarat jak dakwah nyoe. Ben pike ka tanda malém kon. Ureuëng dakwah meunyoe hana talak ija ridah meunoe, meutuka bak ureuëng gampông, meutuka teungku. Na nyang itanyong, ilôn meurakan hana pakék-pakék ija ridah hana lôn jijeuet. Jadi na nyang até-até tatôn Honda, meurakan ngon Honda lôn jak teungku kan. Troh Matang, troh Keudéh, Matang Kuli, troh Tukon, Beureunuen, ngon Honda teungku, poh-poh peuet troh Lewoe. Hana sijuek pih watée nyan, uroe nyoe teungku ka meuri sijuek. Jadi, nyang ka, meujan-jan ban taleuek tatôn Honda tacok ilée helom takeubah, geutanyoe meusaneut keudeh ubé jeuet droe. Meusaneut keudeh tameu'ui pah keudeh ubé na keumudahan, ka abéh tameu'ui.